Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottí ar Mukor TV ttí duniyaittí zeddúr faro hóbor loi faribá. Arkanor mazé 105 partiye hortal goijjé, network olla buliyóre. Bormar alótoma 400 bezuitot asé, en hoiyé 400 foijjonto Cainar mazé. Arkanor mazé Moge ar Mog bagi ókkole engori perecani gorédde, militeri kiccú nogorér kiya. Japanor mazé Diamond Princess hoódde ziyán, yíanor mazé Allar rahámote 390 zon foijjonto óiye en hoór, korib etókkone 400 furaiyé. Ehón ehón. Aró dá asé, héndilla beci kissú hoibar ókkol asé, ziyánor mazé bout gom gom hotá ókkol asé. Japanor mazé ze dórmor hé torika eri, tará bairas beci ói zar goi, yíanolla buliyóre noóibolla gaa dúito giyé fonor gut diyóre fon gut. Japani ókkole. Ítarar zibá moloi sáf asé, moloi sáfor eçe giyé, moloi sáf eda asé, kuli faní maille, ítara bóle gom ói zaibói goi, ar bairas noóibo. Sammim Bollal, ham beci fedra. Duniyar hásarot táko. Tóile gáat ekkána torbiyot ó gom no táke uá manúicottú prai somoi. Aijja uggúa añárar yiántu ziyót así, eçé uggúa janaza óiye. Allaye rahmot gorók. Bekkúne dua goró, hás gorí miskinor zagat mazé. Zeçé amol bon ói zagói, amol bon ói giyói de zaga yíanor mazé zaiyóre foóñiccé goi. Zourot tó dofon goráiye. Bekkúne dua goríba hás gorí. Maiyot hoóde inottí kissú amol zari no táke. Tura mura, tura mura ar táile híine beci. Zibá uggúa Arkanor mazé 105 partiye miliyóre hortal gorédde network olla en hoór, e hortal gorédde network olla buliyóre Borma sorkare kiccú no gorér. Héçe palimenor kuzuli ókkol udda lamiyóre hortal gorér tarar foti. Mebungor, aró Aingor, Tenduer, héinla héinla palimenor kuzuli ókkol aiyó tarar foti asé ki gorér? Lamer. Hortal gorér. Ki hoódde? Añáráre network kúli do. Network yiántu February 4 taríkka abar bon gorí félai dibo, mazé aijjó kúli no de de. Hoódde network kúli do, network bon gorí raile tuáñra hoódde lok ókkolore cúpok goríba, mani ki insaniyotor nuksan goríba. Tuáñra lok, network kúli do enkor. Kúli rakón, bañdí rakón, dec sola de ítarar ham, decót toinnar ham no, dec hoikká gorí solaibó en hoódde, hí military ókkolor ham, parliamentary member ókkolor ham. Ken? Tóile ya hodún alu sama ókkol lamiyóre hoódde, añáráre network kúli do, óbi 105 bóle party laimmé de. 105 party laimmé hoódde re, beggúne miliyóre thinkuri manúic noóibo. Televisionor porda di amma ziín dahá zar, manúic ziín a thinkuri no furaibó. Toóu hoóde 105 partyttú manúic laimmé de thinkuri no fura diya. Mane, tóile tará endila gorí bouta fouta takiyóre, benar tenar dóriyóre, tará engori hortal gorédde, militaryttú honó hóbor nái. Militaryttú honó hóbor nái. Táiyoré nái deri. Yar baade hoódde, Myanmar mottí dase, alu sama 400 foijjonto dase rastat neiliyóre tíyariyé modotolla buliyóre en hoór. Tóile 10,000ttú aró bicí héçe dece anor mazé manúic dase, 10,000ttú aró bicí héçe asé. Kintu 400 neiliyóre tíyariyé de. Musaada alla buliyóre. Musaada keén musaada de? Teyúñottí aiyóre, embesittí aiyóre, taráre kiccú garí diyóre modot goríbo, engoi ettefak óiye. Taráre kintu aiyóre kiccú modot goríbo, modot goríbo de éçe. Sorkari fulic fiyada zodi aiyé de óile, ítarare dóri loi zagói, ze ol haçaba. Tará modot tuadde eçé ziyól hára foille hítara ar telifón udda no mare. Te yó mazé mani giya, giya mazé sofarator mazé ar telifón udda no mare. Sorkari bafe, ehón sorkari bafe dase cis yíanoré hodde no dóriyum manúic. Manúic zaito goi hoó zar decót tare. Toi en hoiyér ar fulicor modot loi ze ziyót asé, yíantu kissú bol gorér kissú, mani fargai dibálla, liyaibálla decót, endilla hoór, korib 10,000 or uore asé manúic eçé. Aijjar hóborot hoódde. Rakkain Prim mazé, Rakkain tu Rakkain sá ókkol zará asé. Tóile itará e kisimor goríyoré goto ek bosór hórkot goilló de, militeri re bicí maijjé en hoór, militeri bicí moijjé en hoór, 15 zon moijjé, 20 zon moijjé, tin zon moijjé, fañs zon moijjé. Honó faitor mazé no more de manúic, héndilla no hoó, itará moijjé. Lekin ek bosór fan, ek bosór loiyóre korib 2 mac soler de. Etodin fait goríyoré, aijjó 1 lak Mog rifuzi óiye en hoór, híin udda bola zuri, bola zuri, háito nai de híin eçé zargói dibo. Ziín háito nai, gorif, híin eçé zargói. Kiyá? Maincé ham no gorar. Decót oindú ze, en hoilé maincé dán hára no der, dán zobinot góli zargói, háitto no der. Hone háribo, hárgi hone loi duñribo, zanor uore muckil. Tóile ham nai dei, manúic ín ezzoinna ek gór, dui gór, tin gór gorí gorí óre kemot gólor goi de. Tóu de aijjó 1 lak no en hoór. 1,10,000 no hodún óiye en hoór tóu foijjonto. Tóile 1,10,000 óiye hoódde eçé, hotá aró de asé, mozomot goillé bútore bicí issá duniyair muúntu daháibálla buli óre, ítara 1,10,000 óiye de yían, yían hoitó saádduwa. Eto dóilla nuksan gorónor baade yó hókumotoré, sorkaroré, Bormar sorkaroré, untí fañs zon mari félar, 10 zon mari félar, tin zon mari félar, engori nuksan gorónor baade yó Bormar sorkare aijja ek bosór loi 2 bosór, 2 mac fán mari óre Bormar sorkare ítararé kiccú gorí no farer. Duniyaye guzore fán mare de honnót, zadir matát, ui yó tiri, yó atangase eriya, zadir dháke, furan killar dháke, ene tenor mazé híkka maribó de. Maincór gat no. Híkka maribó de, híkka maribó de. Manúic no more fán. Manúic mara foredde óile guli íba urai loi zai, Ruáingaré eçé marile manúic moredde. Kiyá Ruáinga de inde buta bekuf. Aijjó Bormát, Bangladecótti Bormát aái zainné de. Yían mazé salak óite molloi. Ó ostán ó, yían mazé manúic aái salak ón. Zedin tuáñra bicí salak ói zaiba goi, hédin kemottú lorai diba laibo. Bangladec sorkare tuáñra bicí salak ói goi, zogói engo. Aijjó salak no. Étella ze fate besi óre zaigói faredde. Añár zer fua Malaysia zaibolla hoóite hoóire tor buçot tulí didde añí. Aijjó manúic salak no de étella buli óre. Tóile eto dóilla gorónor baade yó Borma sorkarore, Borma sorkare aij foijjonto honókkan ari mesai. Yíanoró honókkan ki no goré. Golti goijjé de en hoiyóre maf gorí dibálla kucíc goré de. Kafer de tala. Musolman óile baáttu dhahe bazare asé de hítararé udda dhakiyóre liyaibó. Maribálla, dóribolla, militariye ar fulice bekkúne ekkí dóilla torika. Aijja zaga híyanot mazé ítara engorí mari, engorí nuksan gorí, eto dóilla hodún harbar goríyore aij foijjonto kiyólla Bormar militariye honókkan ekcon no loiló taráttu, yíanoré gom gorí báfa foribó. Kiyólla no lo? Bútore kiccú asé. Bormar militariye, militarire edinne 10 zon mari félaiye buli 4-5 din age, yar age 15 zon maijje enkor, beci lorai soille enkor. Ruáingare 5 din táito no de decor mazé. Tora kengori tái faijjos, engori nuksan gorónor baade yó. Tóile eçé beci kiccú hol asé. Bútore kiccú hol asé. Toi Allar mazé toufik douk. Japanor mazé yián Diamond Princess hoódde asé, yíanor mazé 390 zonottú aró beci de asé biyaram loi faiyé de manúic asé. Tóile yíanor mazé ehón ehón manúic asé de 1400. Ummal asé de 800. Filhál manúic asé de 1400, ar ummal 800 asé. Japanor yíanor mazé ummal 800 asé. Tóile aziya zargúnte Amerikar sorkaror ze manúic asé, híin ítara loi zargói, duniyaire daháiyore. Ocóijjo ói giyói, ar nofarir, lamar lami nofarir, biyaramor buli hoór, uldha dhor lager, en hoór. Tarare tara dhakiyore loi giyói. Toi Allar rahámoteri 600 foijjonto, 614 zon Cainar mazé, edduror mazé biyaraimma asé. 614 zon biyaraimma asé, 72,000, korib 73,000 foijjonto asé, 73,000 foijjonto biyaraimma asé. 1800 moijjé, 10,000 lota gom óiye en hoór. 10,000 lota gom óiye en hoór. Baki gán onora ze zeddur foijjonto buzí faro, mumikká zai faille behétor beci share, like goríba, incállah, kiyal gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.